Ninkwesiimisa. Abantu bange nimbakoza, nibantalibaniza, nibansaaha, ndibantu amakara. Nyowe Ruhanga ori kuteekamu ekitiinisa, ompaire orwoya, ompaire amaizi, ompaire emibazi kandi ebikumara. Amazina gabo ag'enzaarwa gakyariho, gari Akasisi baitu gakyariho. Obuswezi bwabo bw'enzaarwa bukyariho, gari Amusisi baitu bukyariho. Entwara yabo y'enzaarwa ekyariho, gari Amisisi baitu gakyariho. Twegesa abantu kubyara ebintu ebikumara, twigesa leeta amaizi amarungi, twegesa abantu kutwara entwara enungi, gamba akegomesi, gamba akekazu, oteireho n'ekooti hamu n'enagiro. Teekamu ekitiinisa, Buhanga oli w'amaani, niiwe onyemerezi okuhika okunkuzire. Buhanga webale. Buhangwa, Buhangwa, Buhangwa. Buhangwa. Buhangwa otaliirwa. Itwe tuli hakulembe. Twija kugonza tuteekemu ekitiinisa kandi tukulinde habwokuba oli murungi. Obukuru bwawe bwemererizeho eka yange, ensi yange hamu n'ihanga lyona. Buhangwa otaliirwa. Buhangwa. Buhangwa, Buhangwa. Nitukugonza, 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 otulinda kandi otulinda. Thank you so much. Mwebale muno. Pangiriza kutaano. Thank you.